Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. On jaaraama, mi salminii on, on fow mo wonɓe ndaarude kumpital. Awa, ko min Maymuna. Ko no men hollirnoo on non hanki, ɓe addii lan ka hôpital. Mi ari, mi yiidi e médecin jo on. Ɓe suggéri jooni yo mi wonu ka laptaan ga, ɓay ɓanndu ndun no ronkiti. E visite ji ɗin kadi no ɗuuɗi, ta ɓurtu ronkintinde lan ɓanndu ndun. Kadi jooni mi wonu ga haa ndaara fii no évacuation on wonira possible. Donc miɗo e jam, alhamdulillahi. Équipe waɗaama fii ko dankoo lan fow, huunde manka. Ñaametee no woodi, ko waɗana lan piiji ɗin fow no woodi, haray si son maapaaki hay fus. Kumpital no ɓe wiiri non, hiɓe gérude fow han moƴƴa. Alhamdulillahi rabbil alamina, miɗo e jam. Wota gooto maapo, miɗo e jam. Alhamdulillahi. Miɗo torii fow du'a. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. Là, essayez de remuer un peu. Alors, faites même chose sur le plan dîner. Sur le plan dîner. Ça, quoi. Vous ne pouvez pas faire ça. Tentez là aussi. Tentez. Seulement un peu. Mais ça commence par les pieds, ensuite les bras. Bon, là, j'ai commencé à constater le déséquilibre. Essayez, tentez, tentez seulement. Voilà. Allez-y, tentez. Vous soulevez comme ça, comme moi. Vous n'arrivez pas. Bon, essayez de bouger seulement les bras. Seulement les bras. Seulement. On fait un petit mouvement comme ça sur le plan dîner. Allez-y. Juste un petit mouvement sur le plan dîner.